khapangni mare kising song tini sung koklop khanalai ma phasing thanglai tei kaisa bijabni. O bijabni mung Imangni mukthango jaduni khorang seinai Dr. Debbarma. Koklop ni mung ke Hindi sini o hano naragna bagui kokbaksa ongui Hindi haidi tabugle jalaisak baksa janggori khaui phancha piring poroi tamosung tongnai kokbaksa ongui himbaidi phaibaidi baithang bai baithang sejalaima bono pokbaidi tini lam kaisa himui kokbaksa ongdi phaidi lam kaisa himdi hake sung tini o koklop ni bisingtui tamosrongmung mankha hunmale koklop nai koklop ni bisingtui phancha khe tonglainani kok gcharmani no sung bujilai mankha. Hake mare kising song norokle tamo bujikha comment khlai norok hordi tei like tei share rok bo khlai di next session norok ni bagi koklop tubi phaina.